Бердәм дәүләт имтиханы теҙмәһе билдәле булды. Быйыл ул 20 майдан башлана. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы төбәк мәғлүмәт эшкәртеүҙәге директоры Рөстәм Рәмов. Һаумыһығыҙ, Рөстәм Фәритович. Шулай да быйыл 20 майдан 11-ләр тәүге имтиханды бирә башлай. Ниндәй предмет тәүгеһе? 3 предметтан тора, ул тарих, әҙәбиәт һәм химия предметтарынан башланып китә. Беҙҙең төп этап. Онан алда беҙҙең алдан биреү этабы ла бар әле, шуны онотмаҫ кәрәк. 21 мартта ул старт ала, шунан 23 июль майда инде беҙҙең төп этап башланасаҡ. Ҡасанға тиклем тапшыралар? 4 июльгә тиклем, быйыл 3-4 июль, былтырғы йылғы һымаҡ. Аҙаҡҡы экзамен көнө. Аҙаҡҡы экзамендар, һәм ул аҙаҡҡы экзамендар түгел. Былтыр беҙҙең Рәсәй Федерация президентыбыҙ ҡарары буйынса бит инде беҙҙең балаларға мөмкинселек, бик һәйбәт мөмкинселек булды. Теге бер предметтан берҙәм дәүләт имтиханын кире тапшырыу мөмкинселеге инде. Әгәр риза булмаһа һөҙөмтә менән? Мына быйыл да шул 3-4 июльгә раҫланған имтихандар теҙмәһендә. Яғни июльдең уртаһына тиклем уҡыусылар өсөн, 11-ләр өсөн ҡыҙыу осор була. Уртаһы түгел инде, башына тиклем инде ҡыҙыу осор. 23 башлана ла, унда төп көндәре бар бит, шуны резерв көндәре бар һәм 3-4 июльдә шул әйтеп киткән көндәр инде кире тапшырыу көндәре. Бына һеҙ марттан алдан биреү этабы башлана тинегеҙ. Ғәҙәттә был мөмкинлек менән күп уҡыусы файҙаланамы? Юҡ, мында ул алдан биреү этабы беренсенән спортсменнарға, әгәр уларҙың йәйгеһен ярыштары булһа, шундай сборниклар тип әйтәләр инде. Һәм берәй уҡыусыларға операция тәғәйенләнгән булһа, теге һаулығын нығытыр өсөн, шундай балаларға мөмкинселек алдан биреү бирелгән. Һәм беҙҙә улар күп түгел. 11 кластар өсөн дә, 9 кластар өсөн дә бик әҙ генә һандары килеп сыға ул алдан биреү этабында ҡатнашыусылар. Ғәҙәттә төп этапта имтихан бирә тимәк башҡалар. Әлбиттә, 23 майда башлана һәм бөтәһе лә шунда бирәсәк. Һәм тағы ла һеҙҙең бер акция була торған, ата-әсәләргә имтихан биреп ҡара мөмкинлеге, һынап ҡара мөмкинлеге үҙҙәренең белемдәрен. Ул ҡасан башлана? Әлбиттә, мына беҙҙең иң тулҡынған бит инде беҙҙең ата-әсәләр. Уларға буған процедураны күреп, үтеп, шул үҙләре уҡыусылар ролында булыр өсөн шул 7-8 йыл беҙҙә үткәрелә ул федераль акция, ул берҙәм дәүләт имтиханы ата-әсәләргә тигән. Ул февраль-март айҙарында буласаҡ. Мына әгәр ата-әсәләр теләһә, үҙләре килеп, мына шул пунктта, тапшырыу пунктына үтеп, шунан ҡыҫҡартылған вариант имтиханын яҙып ҡарап, балалар урынына ултыралар инде. Беҙҙә үткәрелә, ул һәр бер районда, һәр бер ҡалала, республика кимәлендә лә. Унан сыҡҡас, уларҙың ата-әсәләрҙең эмоциялары бик ҡыҙыҡ. Мына шул рефлексия тип әйтәләр бит инде. Нимә тиҙәр? 20-30 йыл элек үтһәк тә, берендә дә ҡурҡыныс түгел, тәүҙә тулҡынланып килдем, ҡаушаным, беҙҙең балаларыбыҙ ҡурҡма тип алып килде, тип шунан барыр, уйлап ултырһаң, эшләрлек икән, берендә ҡурҡынысы юҡ. Хәҙер хатта уҡыусылар ата-әсәләрҙең үҙҙәрен тынысландыра килеп. Берендә дә ҡурҡынысы юҡ икән, тип шулай итеп, алайҙа килгәнмен, күрдем процедураны, былай ғына белһәм, ишетеп, ышанып бөтмәйенем, тип шуға ата-әсәләргә, мына ул мәғлүмәттәрҙе министерство сайтында, район отдел образования сайттарында ҡарап барыр кәрәк, һәм мәктәпләрҙә хәбәр итәләр, ҡатнашһындар беҙҙең ата-әсәләр, һәм беҙҙең уҡыусыларға ла ундай саралар үткәрелеп тора бит инде, ул мына федераль яҡтан да бөтә уҡыусыларға быйылғы йылда планлаштырылған, 9 кластарда ла, 11 кластарда ла, генераль репетиция тип әйтәгәндә, ул федеральная апробация буласаҡ майда, 9 классларда унан алдараҡ, тулыһынса һөҙөмтәләр алғанса, шундай саралар буласаҡ. Ә ни өсөн мөһим бына шундай биреп ҡарау этабы? Иң беренсе, ни өсөн кәрәк ул? Бында әҙерлеү этабы бит инде. Үҙеңде икенсе урынға килдең, тапшырып ҡарау, нисек психологик яҡтан да үҙеңде шул процедуранан үтеү бик мөһим, кәрәк ул эш. Сөнки һәр мәктәп ул берҙәм дәүләт имтиханы майҙансығы түгел, шулай бит, икенсе урында бирергә мөмкиндәр. Беҙҙең республикала берҙәм дәүләт имтихандары, тапшырыу пункттары ул мәктәптәрҙә где-то 100 тирәһе
билдәләнгән. Ну, хәзерге көндә әйтеп китәргә кирәк, менә безнең 11 класс укучыларына, сыйныф укучыларына 1 февральгә тиклем гариза бирергә. Менә иң мөһим бүгенге көндә бөтә менә ата-әсәләргә лә yetkәргә укучыларга ла 1 класс укучыларына ла гариза бирәләр, онда үзләре предметларны хайларга тиештәр. Менә именно шул предметтар. Хайлап беткәндәрме әле? Хайлап беткәндәр дип ышанабыз инде, но шунда ла мәгълүмат yetkәргә тиешбез инде ул 1 февральгә тиклем шул предметларны хайлап, шуннан уже теге базага инеп әзерлек башлана бит инде. Шуга 1 февраль 11 классларга, 9 класслар 1 айдан 1 мартка улар. Барлык булган белемдәрен һанарга улар инде мөгаен күптәрәдер, күптәр хайлагандыр, имтиханнарга, гаризаларда язгандыр. Буны хәзер үткән елдан алып, кабаттан бирү имтиханда мөмкинлеге бар. Кайһы балл исәпкә алына? Чөнки тәүге баллман риза булмаянса, икенчегә имтихан биргәндә балл киресенчә түбән булу ихтимал. Бунда төрле факторлар да бар, тулкынлану, артык борсылу да, йогынты һау ихтимал. Кайһы балл исәпкә алына? Күбрәгеме әллә азаккыһымы? Монда тәртибе буенча азаккы һуңгы һөҗүмтәгә турып кала. Шуга бик шулай хәл ителде, бик уйлап килергә кирәк. Менә былтыргы елда 1 тапкыр булды бит, 24 елда безнең республикала 2000 күбрәк катнашучылар булды. Бөтәһе 15,5 инде. Ну, уйлап караганда бер 15% тирәһе килде ул имтихандарга һәм уларның 73% үзләренең һөҗүмтәләрен яхшыртты. Расланлар тимәк яхшырак белә икәнлекләрен. Расламанлар яхшырттылар 73% һәм федераль үдәктән дә әйткәндә, шулай безнең менә республикаман тап килә 73% үзләренең результатларын яхшыртты дип менә тулыгынса тап килде. Шуга ул калган 27% кәмерәк. Яки шулык кемәлдә, яки кәмерәк. Но бында улар белеп барды, һуңгы һөҗүмтәһе турып кала икән. Әгәр алдан һәйбәтрәк һөҗүмтәһе булса, тапшырганда насаррак булса, шул насаррагы турып кала. Шуга бул теге риск дип әйтәйек, риск бар, но бары шунда ла безнең химиянан шикелле 100 баллга тапшырганда шул көндәрдә булды. Шуга төрле сактар була инде. Әгәр дә үзегезнең белемегезгә нык ышанаһагыз икән, башка факторлар йогынты яһамас дип тулкынлану һәм башкага ышанаһагыз икән, бул мөмкинлек белән файдаланырга була. Рөстәм Фәритович, бердәм дәүләт имтиханы тураһында хәбәрдар күп куера. Бул имтихандан баш тартырга дигән тәкъдимнәр дә яңгырай. Ниндәй һуңгы яңалыктар? Баш тартабызмы, юкмы? Баш тартмайбыз, берничек тә, чөнки альтернатив юк. Ул бүгенге көндә актуаль, нәмә рус әйткәндә, независимая оценка безнең сыгарылыш укучыларның. Шуга икенче альтернатив варианттар юк. Бердәм дәүләт имтиханы бар, буласак, киләһе елларда. Шуга тыныс кына безнең укучылар улга өйрәнгәннәр, үз тәртибе буенча әзерләнергә кирәк һәм улар безнең укучыларга бит мөмкинчелек бирә. Өйдән һөҗүмтәләрне алып, 5 вузга, һәрбер вузда берничә специальностька һөҗүмтәләрне җибәрәләр дә, өйдән генә көтеп карап тик утыралар һәм кайһы вузда үтәләр, шуга документларын, оригиналларын биреп, уларның инәлек итәләр. Шуга мөмкинчелекләр бик һәйбәт. Әйткәндә, ничә ел була бердәм дәүләт имтихан системаһын куллана башлауга? 2001 елда ул тәүге тапкыр кулланыла башлаган ул. Булай 15 ел тәртипкә индерелде. Былтыр һәр менә бу 16-нчы ел килә инде. Шуга ул юлга һалынган, тәртибе бар. Һаналган, кистә ялдармы? Бөтәһе менә күпме төрле исследованиялар үткәрәләр бит безнең укучылардан хорошалар. Укучылар куркмайлар, киләләр. Бердәм дәүләт имтиханнар уларга юлдар аса икән, улар бөтәһе белеп тора. Борсылу кайдан килеп чыга һәм моны шу җәмгыятьтәге төрле һүз куертулар? Борсылу, минеңсә, ата-әсәләр күрәк борсыла,
шул әдерәк агылып сыгырга. Чөнки без әле был бердәм дәүләт имтихан без тапшырмаганбыз, без белмәбез. Хәер, әйтергә мөмкин, инде касандыр үзләре 2001 елда имтихан тапшырып карагандар, улар үзләре атасылар һәм сыгарлыш укышларын әзерләйләр. Бердәм дәүләт имтихандары атасыларга дип әйттек бит инде. Килеге тапшырып карагыз, бернидә дә куркынысы юк, үдәге дә шул рольдә үтеп карагыз. Бик һәйбәт саралысын әйткәндә. Шулай итеп, якын арала үзләрен һынап карау этаптары башлана. Ата-әниләргә һәм укучыларга нинди кәңәшләр бирергә, ничек имтиханга әзерләнергә? Олар имтихандарга укучылар безнең әзерләнеп килә ул. Олар менә 9нчы сыйныфты беткәч, 10нчы сыйныфка барып һәм нинди предметлардан тапшырып кайһы вузларга бара икән, улар үзләрен тәртипле итеп әзерләп киләләр. Шуга куркмаска, әдер булырга инде. Ата-әниләргә лә борсылмаска инде һәм балаларын кирәк вакытта уларга ял итәргә лә вакыт табарга дигәндәй ярдәм итеп торырга һәм бөтәһе килеп сыга дип ышанырга. Зур рәхмәт кәңәшләрегезгә. Укучыларыбыз быел 11-нче уңышлы тамамлар дигән шанстабыз. Әлбәттә. Хөрмәтле тамашачылар, төбәк мәгълүмат эшкәртүдәге директоры Рөстәм Әрәмов менән киләһе бердәм дәүләт имтиханына әзерлек турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.